Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare sigei dim be olode hengerine tumi USDT hini pariba. Te ei USDT hole hi, je mui mone gorong bek bak manje tumi hobor no peba. Te ei USDT bo olode sibeyo ek babodor cryptocurrency. Te sibe ami mane ecche ei video bot hinibonge, ecche ei video bot mui tomare se cryptocurrency bo hini degembe. Te se cryptocurrency bo hitte hine porer, seno mui tomare bangi dong. Te more hoyekjon manje mane WhatsApp ot SMS don ba SMS dinedi hoyon de olode Toncoin bili tara hengerine pebak. Te jemon je je Hamster Kombat tan heladon, tumi hobor po obol, Hamster Kombat tanot ami ikko wallet connect guri peyede olode, sibe olode mane Ton wallet. Te se Ton wallet tot olode amar hi lagibekke, Toncoin lagibek. Te tara mane se Toncoin un bili hengerine pebak, sen mottun question gotton de. Te se bare aro je je X Empire game an helor, te tumiyo ibet ekkan task dekko obol, iye make Ton transaction guri age. Te ei task an judi complete guribatte gele sokkene mane amattun Toncoin lagibekke de. Te judi ei task an complete guri di oi, sokkene ikkunu mui pembe olode ibet degor 975 million o ugure pem. Te iben judi complete gotto gele sokke Toncoin lagibekke. Ei senotte sanne Toncoin judi amar deposit dibatte gele sokkene ami hi guri peyonge bego first USDT hini pebonge de. Te senotte jattun jattun hobor pebar dap hengerinei USDT hine na, te se bara se USDT bo ami hengerinei Toncoin bani paribong. Sini judi hobor pebar sele sokkene mane tumi hi guri peba, mo video gun mane se se thebe bade aide mo channel lo subscribe guri gora rage peba, je video gun nahi mui banang, sigun se sai sokkene udisso pebade. Hitte ikko video mui tomare bekkani dege no parim. Ecche ei video bot just bana degembe olode hengerine tumi USDT hini pariba. Te next video bot mui tomare degembe olode se USDT bo tumi hengerine Toncoin bani pariba aide. Te senotte bej deri no gurinei mui ebar video bo suru guri dong. Te je je song mo channel lo subscribe no gore ekka hamakkai guri subscribe goccho. Hitte mo channel lo judi subscribe gorode oi dol dol video se peba, online earning related video se peba. Te ibet tumi judi YouTube ot je jai Bidhan Chakma Online guri search guri lego sokke mo channel lo suk pebagoi. Te ibet degor, ibe olode mo channel lo. Te ibet mui ektal video upload gocchong. Te mui se video gunot degeyonge olode Telegram ottun mane game hele hele tenga hami parede sini. Te senotte je je no so tumi se video gun sebagoi. Te ibet ikko video baneyonge olode ibet docchan Telegram game o nang mui tomare hoi dong. Se game ani helele jadi madi gurinei tenga peba. Senotte ei video bo sebagoi. Te se bara se game ani judi helibar purane hole se video bo description ot link ani mane game o link ani pebagoi di. Te ecche ei video bo sotte sodo mane game o link ani pebagoi de. Jattun jattun helibar purane hoi, hi guriba? Je video bo sor se soledi ikko mor gurinei deba. Description ot jade olode mor bo ugure sibe puribo. Te mor bo ugure sibe subai olode aro ek pola mor bo ugure sibe puribo. Hitte full gurinei mane description box o hulo no jai. Te full guri hulibatte gele olode aro ek pola mor bo ugure sibe pore. Te sibe subai olode iye ibet degor, iye description ot ibet bekkani ole indi game ani link ani de. Je game an helibar purane oi se game anot sibe subai direct game anot tumi lungibagoi. Te ibar mui tomare mo channel lo bile hoi dilung mane hi hi video upload gorong, te game ani helibar purane hole gome dale video gun sebagoi, te game ani link ani judi suk no pele video bo description ot thogibade. Te ibar mui tomare hoi dong ibar hengerine tumi ibar USDT hini paribade. Te USDT hi hamot lagibek seno mui tomare hoi dong. Te ekkan mui tomare hoi dibar puro pelong sen olode je je nahi tumi Hamster Kombat an helor ba se bare Max Empire, mane X Empire an helor, te se bare onno onno Telegram game helor. Te Toncoin gicche gicche lagibek na no lagibek, ba lagile hokke lagibek, te no lagile hokkene no lagibek, siniyo mui tomare next video t bujei dibar chesta gurim. Te ecche just olode sigilo hengerine USDT hini paribong sen. Ikkunu USDT hinde goi olode amar bego first ja puribo de olode jeguno ekko exchange ot. Te exchange do balukko exchange agon, baluk prokar exchange agon de, nangani jemon Binance o age mor, te se bare olode Bybit o age, se bare Bitget o age. Te ibet olode mui ecche use gorim be olode Bitget o use gorim be. Hitte Bitget o use gorim, te onno exchange unot olode mane jora gurinei mane USDT hini no pare, mane hom mane bejon de ai jora gurinei de. Te Binance do se ainne, te Bitget ot olode ami jora gurinei hini paribong hoyek tenga loi. 100 tenga loi, 200 tenga loi hini paribong de. Te ugunot olode 500 tenga toledi no pai. Te se bare ek dagi 1000 tenga tolediyo no pai de ai de. Te senotte bekkunottun tenga hom obak, senotte mui ecche Bitget ottun mui tomare hini degem be, hom tenga. Te senotte tumiyo Bitget o use guriba de, USDT hinde goi somoi. Te ei Bitget o olode bego first tomar hi gora puribo, Bitget ot account tha puribo, mane account ekko create gora puribo. Te je je song Bitget ot account create no goro, te tumi judi create guri no jano de oi, ba account judi huli no jano de oi Bitget ot, te mui already tomatte ekko video banei dong, mo channel ot jeba. Te mo channel ot je jai ibet olode, iye ibet degeyong mui tomare hengerine Bitget account mane create guri pare. Ei video bo sebagoi di. Te se video bo se sai tumi se doge doge Bitget account banebagoi. Te Bitget account banebunai tar pore te Bitget-o bidire somibagoi. Te je je already mane Bitget account tumi baneyo, tomatte do no lagibo. Te jar jar mane song Bitget account nei tumi se video bo se sai se doge doge banebagoi di. Te ekkunu mui tomare degang ebar hengeri USDT hini paribong sen. Te bego paj olode Bitget-ot somibongoi, ibet degor Bitget apps-o. Te se Bitget-ot somi somai ja ID loi te login oba, itte siyot olode ekko ID bana pore do ni, password bana pore, se password-to mari murai ba ID bo didai, mobile number bo didai hi mara pore, se mane mari murai login obade. Te ibet mui login oyong. Te login oya ikkunu amar hi gora poribo? Ibet add fund guri dibagi ibet de. Te add fund guri age oni. Te ibet olode add fund-o ugure sibiba. Te add fund-o ugure sibi subai olode ikkunu amar hi gora poribo iyot? P2P trading guri agede, sot sibi pebonge. Te sot sibibo. Te sot sibi subai ikkunu engerene judi udede oi, ibet khoroj sinno ekkan agede, sot khoroj sinno ugure sibi subai iben skip guri diba. Te ikkunu amar USDT hinde somoi hi gora poribo, ibet USDT select gora poribo. Ibet olode somibonge already USDT select gocche thai. Te judi select gocche no thai de oi, sot sibi subai ikko succeng guri degotte, sot sibi subai USDT bo select guri diba de engerine. Ibe degor, ibettun USDT select guriba de ai de, judi select gocche no thai de oi. Te ibet USDT mor already select gocche age. Te ikkunu hom tenga lagon para ami hi guribong? Ibet limit-tan homei dibong. Iye ibet limit guri lega age. Se limit-tan ugure sibibong. Te se limit-tan ugure sibi subai ibettun tumi iye 100 tenga guri diba de de. Sokke ole 100 tenga loi hini pariba de ai jora gurine. Te onno exchange-unot olode jora guri no pai. Te senotte ibet 100-to ugure sippong. 100 select oye, te ibet toledi confirm-o ugure sibibong. Te ikkun olode 100 tenga loi mane don de se manuchun bekkun ebak. Te ibet degor ecchon, te ibet degor ektal manuj ecchon, iye ibet degor hi hi nang age. Te ibet online agon na nei sini bekkani ecche, te se bara iye hinibar sele buy-bo ugure sibi subai ami hini paribonge ebar. Te ibet hintu no hindi tomar ekkan check gora puribo de olode tara hi payment method accept goron, iye ibet degor. Iye ibet degor, iyen olode Indian payment method noi. Te tumi seba de olode Indian payment method age na nei. Te Bangladesh-ottun ole Bangladeshor payment method age na nei. Ja country payment method te mane age na nei check guriba de ai de. Te ibet degor, ek dagi olode buy gurinei age, ek dagi olode restricted guri age. Restricted guri agede olode hittey ami sigunottun hini no paribong restricted guri thele. Jibe ugure buy guri lega age sibettun hini paribonge de. Te ibet hi check gorana mui tomare hoi dilung. Mane payment method-tan check guriba, te se bare online age na nei check guriba. Te se bare aro ekkan gome dale check gora puribo de olode percent-an. Iye ibet percent-ani utte 99% iber, iber olode 89%, ibe ekka hom. Te hitte percent-ani ibet didon, te ibet olode mane order-o onusare didon de ai. Jedok jone order gocchon, te bana mane 89 jonore dide ai de. Te ibe olode edok jone order gocchon, edok jonore di. Senotte percent-ano ekka gome dale seba. Te ibet je manucchuttun hiniba tumi gome dale seba, te gome dale se sai hi guriba? Jibettun hiniba, sibe ugure, buy-bo ugure sibiba de ai de. Te ibet degor, ibet olode 1 dollar-o dam olode amattun lobakke olode 90.6, ibet olode 91.55, 91.6, mane ekka ekka dam bari bari jalloi de ai ujunne oni. Te ibettun mui ikko manuj togang ebar hattun hinim sen. Te ibet ekko toge sang mui gomottun. Te iye ibet degor, ibettun mane mone hole hini parim mui hitte ibet PhonePe-yo accept gore, se bara Paytm-o accept gore, se bara jeguno mane UPI-o accept gore de. Te ibet percent-ano dol 99. Te senotte bej deri no gurinei mui tomare hini degang ebar, mo manuccho mane select gurilung hubottun hinim sibe. Te ekkuno hi guri pembe mui ibet buy-bo ugure sibimbe. Te tumiyo sengerinei buy-bo ugure sibiba. Te buy-bo ugure sibi subai ekkuno iye ibet tenga-o mari diba de, hoi tengar mane tumi hinibar sor ai de. Te ibet judi 100 mari donge ami 100, se thago. Ei 100 judi donge oi, 100 tengar judi hinonge oi, sokkene ei 1 dollar oi ai, 0.08 pembe ai oni. Ibet udon didi. Te suppose doccho, ibet doccho mui 200 tengar hinibar sangotte ai. Iye 200 tenga marile, sokke hoi dollar pem 200 tenga loi, iye sen olode ibet udibo gidi ai de. Gari baccha go aro hubot jeyonge, amulli ibet jeyonge. Iye ibet degor, 200 tenga mari dile ibet 2 dollar ugure pembe ai oni. Te thik sedokke gurinei 300 tenga mari dile ibet hudukkun pem sa, 3 dollar ugure pem. Te engerine olode toma onusare, tomattun hudukkun lager, tumi olode ibet tengabo mari diba de. Te ibet olode mui olode hudukkun hinibar sangor, sot olode iye ibet mui mari dongor. Te mari dide olode mui hudukkun pem, siyen olode iye ibet degor oni. Te ibet mui aro ekkena homang. Te ibet degor mui edok tengar hinongor, te iye ibet hoi dollar pem siyen ibet utte. Te toma onusare tumi toma hudukkun lager tomattun ba tomar hudukkun tenga agon, se onusare ibet tenga mariba. Te hudukkun dollar peba siyen olode ibet udibo de ai de. Te ekkun ami hi guribong ebar ibet toledi buy USDT with zero fees lega agede sibe ugure sibibong. Te sibe uri sibe subai olode, ibet ecche olode there are ongoing. Hitte, you have made too many requests. Te umili ek pala sibe jeye hinette engerine utte de. Mane, judi double double sibe jai de oi engerine ude de. Te bej judi cancel gorile request an sokkene olode don olen ek dinotte yo bon guri thoi don. Te ibet olode mui akko try gorong te mui tomare degem. Te je doge doge degeyong, se doge doge eba, te se doge doge ei icon-o ibe lungi bagi. Te mui umulli tomare hoyong mane, ongoing bili ekkan mor elo, te mane sibi tangossongoi ai de, sot tomare dega de. Senotte iben olode ikkun mui cancel guribar dorangor, hitte judi cancel goronge ode online ek dinotte bon guri thoi dibek mo account-no ibe, Bitget account-no de. Te sokkene mui tomare dege no parim. Senotte jidukkun nahi ibet mara jeyon mor, ba jidok dollar mui pem, siguno ajai, sigun mui ikkunu tomare hini degang. Te ibet ikkunu hi gora puribo, ibet lungi bagi, te ibet lungi lunga olode ibet hi guribong ami, next-o ugure sibibong. Te next-o ugure sibi subai ikkunu ibet jedok tenga ami macche, jedok tengar hinibar ser, siyen olode ibet utte ge. Te manuccho nangano ibet utte ge, se manuccho ami jibettun hinere se manuccho nangan hinang. Te ta ID bo, iye ta ID bo ibar ibet so. Ei ye ibe UPI ID guri degor, ei UPI ID bo amar copy gora puribo de. Te se UPI ID bo copy guri gurai ami hi guri pebong, UPI apps-ot sumi sumai, se UPI ID bo di pade pebong goi di, jedok tenga mane tumi iye goccho, maccho sedok tenga. Sibe di pade pebong goi di. Ba se UPI ID bo loi judi no janode oi, okto okto engerin ei QR code option-o than. Judi QR code option than de oi, se QR code-to ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai olode QR code-to tumi photo mariba de. Ei engerin photo mariba. Te photo mari murai ikkunu tomar hi gora puribo? Ikkunu back key bo no sibiba de, home key bo sibiba de. Home key bo hole do, home key hole do sino, mobile-anot se home key bo sibiba de de. Te ikkunu je hono ekko UPI apps-ot somibagoi, ba Google Pay dok, ba PhonePe dok somibagoi. Te somi somai se QR code-to loi olode tumi se tengagun di pade pebagoi di. Ekka guri mo PhonePe bo hulong. Te ibet degor PhonePe bo hullong. Te QR code-to scan gotte hi gora puribo? QR code-to scan guri jano, ibet degor QR code-o sinnobo. Te thik sedokke Google Pay somile goyo sainne gora puribo. Te UPI ID bo loi judi ami pade di dong, sokkene UPI ID option-no ami select guri pelong de iye ibe one. Te ibet olode tumi jei tenga do manjore padi jana paragan, je padi janiba. Te iyot mui QR code-to loi jogon padim, QR code-to ugure sibim. Te ibet permission magile allow dim. Te allow dide olode ikkunu engerini ecche, te ibet olode QR code-to mane mager scan guribette. Te ikkunu mujungot ono se QR code-to nei. Te amar olode photo macche agede one. Te se photo bo anibette gele hi gora puribo? Iye photo gallery sinno ugure sibe puribo. Te sino ugure sibe suba olode ikkunu photo macche di sibe iye QR code-to degor. Sibe ecche, sibe select guriba. Te select guri gura ikkunu olode ibet manuccho nangan tumi monot ragiba de, umuli manuccho nangan hi elo siyen do degeyong oni. Siyen gome dale seba de iye. Bikash Kumar guri lega age, ekkare check gorong sibe oi na noi tomare degebatte. Iye degor, ibet do Bikash Kumar lega age oni. Ei sengerini mane nangan ekka verify guriba de mije na no mije. Te hoi tenga mane sindi order-anot age, iye ei order-anot jedok tenga age, sedok tenga mane tomar di pada, di poribo de sibere. Te ibet jedok tenga mui macchong, sibe ibet mari do. Te mari dida puro sitto ugure sibe subai mane payment-un ikko dena ai de. Te payment-un do di jano. Tar pore te hi gora puribo sen sete bade. Te ibet degor mui payment-un di padellung, te iben screenshot mari loba. Te screenshot mari murai ikkunu hi guriba ebar, direct recent key bo do sino. Recent key mane se recent key bo ugure sibile olode jidukkani ami ikkunu nuo nuo lacche ba jidukkani apps hulle sini ejede ai one. Iye mui recent key bo ugure sibong. Te se recent key bo olode ek dagi mobile-ot denedi thai, ek dagi mobile-ot bangedi thai. Tumi se bade. Te ikkunu olode hi gora porette amar? Umulli Bitget-ot ja porette. Iye Bitget apps-o, iye Bitget logo bo degor. Te iye ibet ei page-anot ja porette ai de. Te seno ugure sibibong. Te seno ugure sibi subai ikkunu ibet lungeye, te ei page-anot lungi longe aro. Te ami tengagun padi dei tare oni. Te padi dei jogon, tar pore ikkunu ami page-to ugure sibi pebonge, iye page-to ugure. Iben olode tengagun padi dei ai te sibi bagedi. Tar pore te ikkunu iye ibet option dibe agon. Ibet olode bego paccho ugure sibi bade. I have transfer to han, ibet INR guri lega age, hudukkun padiye sen, tar pore sibe select guriba de. Iye select gocchong, te confirm ugure sibiba. Te confirm ugure sibi soba ikkunu iye ibet lega utte, "The seller will release the asset within," iye te second no humi humi jar, tar mane edok second o bidire te amare je dollar bo ami hinilong, se dollar un di padebo de. Te judi deri otte oi sokkene tumi hi guri pariba, contact ko ugure sibi subai tare contact guri pariba de. Se contact ko ugure sibi degang. Te contact ko ugure sibi subai, tar pore te iye degor umulli te amare contact gocche, iye pay, click to pay guri, mane tengaun diba dibatte hoye de. Te ibet tumi hi guri pariba? Tare SMS ligi pariba. Bile tengaun padi dong, tui amare iyegun padi de gurinei. Te se bare iye ibet photo sinno ugure sibi subai photo boyo di padi di pariba de. Jibe nahi mane screenshot loyo, payment slip anoni. Te ibet degor ibar iye uguredi lega utte ibar, "The seller has released coin. You have successfully purchased edok dollar." Te ami jedok dollar hinilong, jedok tenga di dine hinilong, sigun bile amare deposit di dide, release di dide ai. Tar mane ama Bitget account-ot ikkunu jedok dollar hinilong sigun somibekke dide. Te ibet sommondi na no sommondi mui tomare check guri digang ibar. Te iye ibet lega utte ibet, mane umuli olode minute, second-un humi humi jadon de, ikko olode direct hoi dollar hinilong sen olode ibet utte gide ibar. Te engerinei olode tumi mane USDT hini pebade ai de, USDT mane sibe olode mui tomare hoi do ek babodor cryptocurrency. Te sibe olode USD dokke, USD mane sibe US dollar. Te sibe dokke olode ibe USDT bo. Te ikkunu sommondi na no sommondi ama account-ot, Bitget account-ot sen check gotte hi gora puribo? Ibet view asset guri lega agede, sibe ugure sibi paribo. Te view asset-to ugure sibibong, ibet lungibongi. Te ibet olode jedokkun mane ami dollar hinne sigun olode ibet thebakke de ai de. Te se bareyo back ei ai direct hi guri pariba tumi? Iye ibet asset guri lega agede, sibe ugure sibibade. Te sibe ugure sibi subai iye ibet degor 3.22 dollar degor ni. Te umuli mui tomare hini degong olode 2 point hoi dollar hini degong. Te ibet 3.22 hitte oyon doi, mor ebar bade 1 dollar elakke de, senotte 3.22 oyon de di. Te ibet sommondi na no sommondi mui tomare degelung, te se bareyo iye ibet lega age USDT, iye ibet hudukkun dollar mor agon siyen ibet utte gide oni. Te ikko hini degong olode 2 point hodok dollar, te mor elakke olode 1 point hodok dollar. Senotte siguni milinei 3.22 something oyon de di ayo. Te engerinei olode tumi USDT hini pebade ai de. Te USDT hini hunai igun olode Ton coin-odi convert guri guri ami ama Ton wallet-ot transfer guribonge. Te hengerinei transfer gorana sen olode next video-t mui tomare degem. Te aja gorilung ecche ei video bo je je sela tumi ibar janiba hengerinei USDT hinena. Te bana Ton coin noi, jeguno cryptocurrency di ami ei USDT gun ibar ami convert guri paribonge. Te hengerinei convert gorana sen olode next video bo jokke upload gurim, sibe judi sode oi, sokkene udisso peba. Te obo video bo ikkunu endoge thum guri dong. Te aja gorilung je je ecche video bo sela tumi ibar ecche video bo se sai janiba ibar hengerinei USDT mane hoi ek tenga dinedi mane hom tenga dinedi hini pare oni. Hitte hom tenga dinedi hongor, te ek dagi exchange agon de olode ba direct Ton coin judi hinibar sele 1000 tenga toledi hini no pare. Te ecche video bot mui tomare degelunge olode hoi ek tenga loi mane USDT hini pare. Tar pore te sigun Ton coin-odi convert guri paribonge ai de. Te je je song video bo like guri no do, ekka hamakkai like guri do. Te toma somajje loi ecche video bo share guri do. Te je je channel subscribe no gore, ekka channel hamakkai guri subscribe guri rageyo.